Tabukni siklarok phekmung manwi bai kubulwi ta tongthun, thwngmung haphar bai gwdalwi tongthun, tammung rwchapmung bai gwdalwi hamya lama katiwi tongthun. O naharmungno twino JICA project ni scheme ni bisingtwi khlaiwi tini Sombar bazaro kaisa panda songchamani bisingtwi siklarokno thwngjaknai manwi cricket bat ni simi chengwi ball tei jersey, football teibo band set rok bakchakha, yapharjakha panda songchamani bisingtwi. O pandao JICA project ni tamo tamo hamkrai tong, o kokrokno bo siklarokno saimannani bagwino panda songchamani bisingtwi manwi khwnwi bakchakha JICA project scheme ni bisingtwi hinwi pandao manjagwi Montri Animesh Debbarma o kokno sai khwnarikha. Montri Animesh Debbarma no karwi bo haino manjakha Khowai DFO, Range Officer, Tulasikok ni tei kubuni juda juda nangnai songnai adongrok. Palkhe yaphak romna bagwi norokno koijao. Bini yagulo paisok Susmita Das, SDFO Khowai. Madam no borom riya sena bai koijao. Aboni yagulo paisok paijak borom gwnang Khowai Zonal Development Committee ni Chairman borom gwnang Bishu Debbarma sir no bono achukthaio achukna bagwi koijao. Paisok paikha Purbo Champasora ADC village ni. Yaphak romna bagwi norokno jotono koijao. এটা দিয়ে ওই দাফলি বালে এটা পাবে। Joto pal khe yaphak khoro bai di. Band party rokno. Haidike chwng tabuk yagulo chini rok paisok paikha West Korinisora football team captain wngkha. One second. Bagwi sano belai belai hambai. এই অনুষ্ঠানটা হচ্ছে আমাদের যে external aided project, অর্থাৎ বাইরের থেকে সহযোগিতা করে যে প্রজেক্টগুলো হয়, যেমন জাইকা, আইজিডিসি, এই সমস্ত প্রকল্পের অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম দরকার। মানুষকে জানতে হবে যে এই প্রজেক্টগুলো কেন হচ্ছে, কাদের জন্য হচ্ছে, উদ্দেশ্যটা কি, এগুলো আলোচনার জন্য আজকে আমরা একটা প্রোগ্রাম করেছি। এবং বিশেষ করে জাইকা প্রজেক্টের মাধ্যমে আজকে we distributed drum set, যারা বাদ্য বাজনা এরকম বাজিয়ে যারা রোজগার করবেন, তাদের জন্য আজকে ড্রাম সেট দেওয়া হলো। ক্রিকেট এবং ফুটবলের স্পোর্টস আইটেম আমরা বিতরণ করেছি, যাতে করে ছেলেমেয়েরা যারা ড্রাগ বা ইত্যাদি নেশা সামগ্রী দিয়ে নেশাগ্রস্ত, তারা যেন সেই জায়গা থেকে ফিরে আসতে পারে, to convert their mind. আমরা এই স্পোর্টস আইটেমগুলো বিলি করে তারা যেন খেলাধুলাতে মনোনিবেশ করতে পারে, তার ব্যবস্থা করছি। এবং শীঘ্রই আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে জাইকা football team, জাইকা cricket team গঠন করে বিভিন্ন জায়গায় আমরা প্রদর্শনী ম্যাচ করার উদ্যোগ। Chini ha, chini hathai, chini twima, chini bolong. Joto nino kaisa kothoma tongo. Borom kuchuk wngjaknai kothoma, halok kiphilmani kothoma, chini kothoma. Chwng hani bwsarokni kothoma. Chwngno mung kwbangma bai ringjak phano, chini kok, chini chamung, chini ter, joto o pherlaimung tongmani ulo bo chwngno tamo thansa khai toni hinkhe chini sinimung. Chwng joto wngkha o hani bwsa. Hayung rwk hani bwsarokni salno rwgwi TTAADC chini hukumu mukumu, chini laibumani goron tei chini sinimungno khati narwknani tei hamyani yakni kati rwnani swmai tang phiro. Jotono hayung rwk hani bwsarokni salni hamjakma tei chibai yapharo.